שוין. איין מינוט, איין מינוט, ארויס איך בין שוין יוצא געווען. מאנטאג תצוה תשפ"ג, ברוכים הבאים בשם השם עיגון שתורה די זכי' צו האבן מיט אונז היינט הרב הגאון רבי חיים שטיינווארצל ראש ישיבה שער היושר רב דקהל מטה אפרים תפארת יונתן רעדן וויכטיגע הלכות ס'קומט פרשת זכור הלכות פורים הרב שטיינווארצל שליט"א. יא, מ'וועט בעזר השם יתברך היינט רעדן א שיעור כללי אויף אלע וויפיל הלכות מ'וועט קענען, סיי די מצוות היום, אבער מ'וועט אנהייבן מיט די מצוה פון קריאת פרשת זכור, וואס דאס איז באמת די אריינפיר צו פורים, אזוי ווי די גמרא זאגט אין מסכת מגילה דף ל', אז אפילו ס'קומט אויס. פורים שושן פורים שבת און ביי אונז איז פרייטאג, ליינט מען נישט שבת זכור די שבת וואס איז שושן פורים נאר די שבת פריער, ווייל מען דארף שוין מקדים זיין והימים האלה נזכרים ונעשים, דאס מיינט נזכרים מען דערמאנט זיך מעשה עמלק, און די גאנצע מעשה פון די מגילה איז דאך א מחיית עמלק, המן וזרעו, די אלע. 75 טויזענט וואס איז געהארגעט געווארן דארט זענען געווען עמלקים, ס'איז געווען א מחיית עמלק, איז ממילא דאס איז די אריינפיר צו די פורים איז דער שבת שבת זכור. נאר זאגען פשוט אפאר זהירות'ן אין דעם, איין זאך איז, ס'איז באקאנט דער חתם סופר אין זיין בית מדרש האט געהייסען אז מ'זאל אויסרופען אז די. עולה לתורה, דער וואס האט עליה, דער מפטיר פון שבת זכור, ער זאל אינזין האבן מיט די ברכות מוציא צו זיין די גאנצע קהל, ווייל באמת איז דא א דין קריאה אויף יעדער איינער, יעדער איינער דארף עס ליינען, און ממילא איז אויב אזוי וואלט יעדער געדארפט האבן די ברכות, סאו ממילא אזוי האט ער אויסגערופען אז מען זאל יוצא זיין, יעדער זאל יוצא זיין די ברכות, ס'דא אסאך פלעצער טוהן טאקע אזוי היינט. איך וויל נאר זאגען, איך האב אמאל געהערט פון מיין טאטע זכרונו לברכה, האט ער זיך געשטעלט, ס'איז דאך דא א מצוה פון קריאת פרשת זכור, לויט תוספות אין ברכות דף י"ג איז עס א דאורייתא, אזוי זאגט תוספות, אנדערע ראשונים האלטן ס'איז דאורייתא. טאמער נישט, עס איז מדרבנן, פארוואס איז נישטא קיין ברכה אשר קדשנו במצוותיו וציוונו צו ליינען פרשת זכור? האט ער געענטפערט א תירוץ, האט ער געענטפערט אזוי, ווייל וויבאלד ס'איז דאך באופן של קריאת התורה, און קריאת התורה דארף האבן א ברכה לפניה, דארף עס דאך האבן מיט ברכות. ס'איז דא א כלל אין ראשונים אז א מצוה וואס האט א ברכה אין זיך האט מען נישט מתקן געווען נאך א ברכה, טאמער נישט, איר בענטשט דאך, יא? ס'איז דאך א מצוות עשה דאורייתא, מ'זאגט הנני מוכן ומזומן אפשר זאגט מען, אבער מ'זאגט נישט ברוך אתה ה' די ברכה אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לברך ברכת המזון, די זעלבע זאך ביי די הגדה. פסח ביינאכט מאכט מען נישט א ברכה אויף סיפור יציאת מצרים, ענטפערן די ראשונים שוין די תירוץ, ווייל וויבאלד ס'איז דא א ברכה און דאס מיינט ס'איז דא א ברכה אין ברכת המזון איז דאך ברכות, אזוי איז די תקנת חזל, און אין די הגדה איז אויך דא די סיפור יציאת מצרים, די ענדיגט זיך מיט די ברכה אשר גאלנו וגאל את אבותינו ברוך אתה ה' גואל ישראל, דאס איז דאך דער ברכה, און ממילא האט מען נישט מתקן געווען נאך א ברכה, האט ער געזאגט אויב אזוי וויבאלד אז ס'איז דאך א קריאת התורה און ס'איז דא א ברכה אויף די קריאת התורה וואס יעדער האט די ברכה לויט דער חתם סופר יעדער דארף האבן די ברכה, האט מען נישט מתקן געווען א ברכה אויף א מצוה וואס האט שוין א ברכה, נו. למעשה שטייט אז מען דארף זייער נזהר זיין צו הערן יעדעס ווארט און מכוון זיין יוצא זיין די מצוה, מען דארף אויך קענען פירוש המילות, גראדע רב שטערנבוך ווארענט אן מען דארף קענען, מען דארף נעמען די פאר פסוקים סוף פרשת כי תצא לערנען מיט די רשי. מען זאגט זכור אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים אשר קרך בדרך, וואס טייטש קרך? זאגט רשי דריי פשטים, איין טייטש איז קרך ער האט דיך אנגעטראפן, מלשון מקרה ער האט דיך אנגעטראפן, נאך א לשון איז א לשון פון קרי וטומאה, שטייט ער האט מכשיל געווען כלל ישראל מיט עבירות האט ער געטון, איז ווערט עס איז דאס איז די צווייטע פשט. און די דריטע פשט איז קרך האט דאך אפגעקילט, ווייל אזוי איז דאך געווען ווי חזל זאגן יעדער האט דאך מורא געהאט, שמעו עמים ירגזון חיל אחז יושבי פלשת, ווער גייט זיך טשעפען מיט כלל ישראל, מ'וועט דאך אפגעברענט ווערן, מ'וועט פארניכטעט ווערן ווי מצרים איז, האט קיינער, יעדער האט מורא געהאט טשעפען מיט כלל ישראל, וואס איז געשען אבער אז עמלק די חזל זאגן אזוי ווי א הייסע באד און יעדער האט מורא אריינצוטאנצן ווייל זיך אפבריען, איינער איז אריין געשפרינגען האט זיך טאקע אפגעבריט אבער פון דעסטוועגן ס'ווערט שוין אפגעקילט ביי די עולם ווערט עס שוין אפגעקילט, סאו אז אשר קרך דאס איז די דריטע פשט, וואס טייטש ויזנב בך? ויזנב מיינט, זאגט רש"י אז ער האט געמאכט א מכת זנב, ער האט אפגעשניטן מילות, ער איז כנגד די מילה, ער האט עמלק, און האט ער געמאכט חוזק, אזוי ווי די אייבערשטער האט ליב מילות, ער וויל מען זאל טון א מצוה מילה, האט ער אפגעשניטן און ארויפגעווארפן, אזוי ווי די ערלות ארויפגעווארפן צו די אייבערשטער, אזוי האט ער געטון, און נאכדעם איז דא. כל הנחשלים אחריך, וואס מיינט כל הנחשלים אחריך? זאגט רש"י, שבט דן איז דאך פלטתן ענן, די ענן האט זיי פולט געווען ווייל זיי האבן געהאט עבירות, על כל פנים וויאזוי ס'איז געווען. חידושי הרי"ם ברענגט א מדרש אז זיי זענען אליין ארויס פון די ענן ווייל זיי זענען געווען צובראכן ביי זיך, זיי האלטן אויף א קליינע מדריגה, און ממילא זענען זיי אליין ארויס, און דאס האט געהייסן א גרויסע חסרון, על כל פנים רופט מען עס אן כל הנחשלים אחריך, אבער על כל פנים עמלק האט זיך אויף זיי אנגעטשעפעט, און נאכדעם איז דא ואתה עיף ויגע, וואס טייטש עיף? דו ביסט מיד, ויגע אפגעמוטשעט, אפגעמאטערט, ולא ירא אלקים, ווער איז ולא ירא אלקים? זאגט רש"י ס'גייט ארויף אויף עמלק. רב שטערנבוך אין איינע פון די ספרים ווארענט אן אז מ'דארף קענען טייטש בשעת מ'הערט קריאת פרשת זכור. שוין, אויסער דעם דארף מען נתעורר ווערן מיט א שנאה ממש בשעת מ'הערט דאס איז קריאת פרשת זכור. ס'איז נישט סתם אז מ'זאל געדענקען, יא מ'זאל געדענקען די מעשות, מ'דערציילט מעשות וואס איז אמאל געווען, נאר ס'איז לעורר השנאה. ווי זעט מען דאס? ווייל די שיטה פון די חינוך איז אז נאר מענער דארפן הערן פרשת זכור, ווייבער נישט, אזוי האלט די חינוך, מ'וועט באלד זען אנדערע האלטן אנדערש, אבער על כל פנים די חינוך האלט אזוי, ווייל ער זאגט נאר מענער גייען אין מלחמה, דרכו של איש לכבוש, און נישט דרכה של אישה, זי גייט דאך נישט אין מלחמה, איז אויב אזוי זאגט ער איז די גאנצע קריאת פרשת זכור איז נאר אזוי ווי א קריאה, א רוף צו קאמף, מען גייט אין קאמף געגען עמלק, סאו מען דארף מעורר זיין די שנאה אין דאס דארף עס מעורר זיין די שנאה אז מען איז גרייט צו מען זעט עמלקי וועט מען אים צורייסן, יעדער ווייסט דאך חתם סופר ווען ער האט געלערנט ביי זיין רבי. דער רבי נתן אדלער, ער האט געענדיגט יונגערהייט ש"ס, האט ער געפרעגט זיין רבי וואס ער זאל טון יעצט, אנשטאטס מען זאל מודיע זיין פאר יעדעם מאכן, ער האט אים געזאגט ער זאל פאסטן דריי טעג און דריי נעכט רציפות, אזוי האט אים דער רבי נתן אדלער געהייסן פאר די חתם סופר, חתם סופר האט געפאסט, אינמיטן די דריטע טאג איז ער אדורך געגאנגען א וואלד און ער האט געזען א גוי, ער האט געהאט בקבלה פון זיין רעבן א געוויסע סימן אז דאס איז אן עמלקי, ער האט אים געזען, חתם סופר האט אים גענומען און צוריסן אויף שטיקער געהארגעט, אזוי האט ער געהארגעט אן עמלקי, שוין, אבער על כל פנים איז, ס'דערמאנט מיך אלעמאל פון דאס וואס וואס הייסט א רוף צו קאמף, ס'פלעג אמאל דא זיין אין בארא פארק און אסאך געגענטער אין פלעטבוש און איז געווען גוים זענען געקומען זיך טשעפען מיט אידען אסאך מאל ס'פלעג זיין איז געווען די JDL Jewish Defense League ס'איז געווען אזעלכע ווילדע חברה יונגע חברה און האט איינער דערציילט אז ער איז געווען פון זיי, און זאגט ער דו האסט נישט קיין השגה, ווען מען האט באקומען א קאל איז מען אריין געלאפן אין די קארס און מען האט אנגעצינדען א טעיפ, און די טעיפ האט געזאגט די. קילד סיקס מיליאן אוו אס, דעי דאס דעי סענט דעם טו די געז טשעמבערס, און ער האט געט אים געט אים געט אים, זאגט ער מ'איז ארויס פון די קאר האט מען געקענט כאפן א גוי און צורייסן אויף שטיקער, דאס איז האט אזוי מעורר געווען די שנאה, און דאס זעט אויס דאס איז קריאת פרשת זכור, דארף מען אזוי טון, ס'דארף מעורר זיין די שנאה צו רע עמלק און אלעס וואס עמלק וואס באשטייט וואס וואס איז עמלק. די חינוך האלט אז נשים זענען פטור פון קריאת פרשת זכור, אבער ס'איז א באקאנטע זאך, חתם סופר'ס רבי טאקע רבי נתן אדלער, און באמת אסאך, ס'איז דא ראיות פון אסאך האלטען אז מ'איז מחויב, ס'איז נישט קיין מצוות עשה שהזמן גרמא, דאס איז זיכער נישט, ווייל כאטשיג מען דארף עס ליינען איין מאל א יאר, איין מאל א יאר ווייל דאמאלטס געדענקט מען פאר 12 חדשים, אבער בעצם איז עס מען דארף כסדר זיין, אבער די חינוך האלט דער ווארט ווייל ס'איז א רוף צו קאמף, און נשים דארפן נישט גיין אין קאמף, אבער די חתם סופר'ס רבי רבי נתן אדלער האט געהייסן אלע נשים זאלן גיין, אפילו די דינסטען שרייבן זיי וואס האבן געארבעט ביי זיי האט ער געשיקט האט מען געשיקט אז זיי זאלן זאלן הערן פרשת זכור. דא איז דא די, ס'איז דא וואס האלטן מען זאל נישט געבן די עליה פון פרשת זכור צו א קטן אפילו א בר מצוה בחור פאר די בר מצוה, ס'איז דא אזא שיטה, משנה ברורה ברענגט עס און איז חושש פאר דעם, רבי עקיבא אייגער ברענגט א פרח שושן א ספר פרח שושן וואס ער זאגט אז די ד' פרשיות זאל מען נישט רופן א קטן, ד' פרשיות, אה, מ'האט שוין געזאגט אמאל א גאנצע ביאור, כ'וויל נישט רעדן יעצט אויף דעם, אבער על כל פנים, אזוי האלט ער, אבער למעשה דער רב שלחן ערוך פסק'נט עס נישט, ער זאגט בפירוש מ'קען רופן א קטן, אבער די משנה ברורה זאגט דאס איז פשוט אז מ'קען נישט געבן די קטן זאל זיין די בעל קורא, מ'קען אים רופן ער זאל עולה זיין, און די נארמאלע גרויסע בעל קורא ער זאל ליינען. אבער אז די קטן, אזוי ווי מען טוט אסאך מאל, די קטן ליינט שוין אפילו פאר די בר מצוה זיין פרשה, באמת מעג ער אזוי טון אנדערע שבתים, בעצם איז א קטן קען האבן אן עליה און ליינען אויך, ווייל ער דארף נישט מוציא זיין מיט די קריאת התורה, ער דארף נאר זיין איינער פון די עולים, אבער דא דארף מען דאך יוצא זיין מיט די קריאה, און ממילא זאל מען נישט רופן, זאל א קטן נישט זיין די בעל קורא. נאך מער, אפילו מען גייט שפעטער רעדן אויך אסאך וועגן דעם איז זייער וויכטיג צו וויסן אז א קטן ווערט נישט באמת בר מצוה מן התורה ווען ער ווערט דרייצן יאר אלט, נאר אויב נאך דרייצן יאר אלט איז געוואקסן שערות במקום ערווה, צוויי שערות דארף וואקסן, אזוי א קטן א קטנה דאס איז די דין, שבע שערות אזוי ווערט עס אנגערופן, און. נאר דאמאלטס איז סאו ממילא אזוי ווי ביי די מצות מצוה מען לאזט נישט וועלגערען א קטן זאל וועלגערען די מצות צו עפעס טוהן דארט מיט די מצות, די מצות מצוה וואס מען נוצט פאר די סדר מצות וואס מען עסט גאנץ פסח קען מען אבי ס'איז דא מען זעהט אז ער טוט גוט אבער מצות מצוה שטייט זאל ער נישט וועלגערען ביז מען ווייסט ער האט שוין שערות, אדער די סימן איז ס'הייבט אן א קליינע ביסל צו וואקסן אפילו אביסל די בארד איז א סימן אז ס'איז שוין זיכער געוואקסן שערות במקום ערווה. יעצט ער שרייבט אויך נישט קיין אות אין א ספר תורה ווייסט מען א בר מצוה יונגל ביז מען ווייסט ער איז שוין גענוג גרויס סאו איז על כל פנים. ער איז נישט קיין בעל קורא ביז ער איז שוין נאך אביסל גרעסער. יעצט ס'דא מנהגים, ס'דא וואס אונז ליינען תמחה את זכר עמלק, ס'דא א נוסח זכר עמלק, ווייל די אמת איז איט קוקן אפילו אין סידורים ביי אשרי מ'זאגט זכר אויף תמחה צו זכר אויף תמחה. אה, סאו קוקט אין די בעסערע סידורים מיין איך שטייט אלס זכר, אבער אין די פלעינע סידורים שטייט זכר שרייבן זיי אזוי, די אבער על כל פנים ס'דא וואס זאגן ווען זכר איז א סמיכות ווערט עס זכר, אבער על כל פנים די עיקר איז זכר, נאר מ'ליינט זכר, סאו אז א בעל קורא ליינט און ער זאגט תמחה את. זכר עמלק, זכר עמלק איז טויג עס נישט, ווייל דאמאלטס די צווייטע וואס ער ליינט האקט אפ די ערשטע און ס'ווערט די צווייטע איז די עיקר, די וואס ליינען איבער די פסוק איז נישט קיין חסרון וועלכע מ'ליינט ערשט, אבער דער וואס זאגט די ווארט און פיקסט עס איבער זאל קודם זאגן זכר און נאכדעם זכר, זאל ער בלייבן מיט די עיקר וואס דאס איז זכר, אקעי שוין, יעצט די טאג. פאר ערב פורים איז תענית אסתר. דאס איז אן אנדערע סארט תענית ווי עשרה בטבת און שבעה עשר בתמוז, צום גדליה, דאס איז טרויעריגע תעניתים וואס דאס האט אלס צו טון מיט די חורבן בית המקדש ווען מען האט באלאגערט ירושלים און מען האט צובראכן די מויער, די אלע זאכן וואס האט צו טון מיט מיט חורבן ירושלים איז עס טרויעריגע תעניתים, וועגן דעם אנדערע הערן נישט קיין מוזיק, שטייט אין שולחן ערוך ס'איז אפילו דא א חומרא אז מען זאל זיך נישט וואשן נעמען א הייסע שאוער אינדערפרי, אסאך מקוואות זענען טאקע פארמאכט שבעה עשר בתמוז, די הייס וואסער אין די מקוואות איז פארמאכט שבעה עשר בתמוז, און די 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 אנדערע תעניתים, אבער תענית אסתר איז א פרייליכע תענית, ס'איז א טאג פון בקשה, תפילה ובקשה, ווייל. ווען מ'איז געגאנגען אין מלחמה איז האט מען געפאסט, אזוי ווי משה רבינו, ווען משה רבינו ווען יהושע איז געגאנגען אין מלחמה איז משה געשטאנען מיט מיט תפילה א גאנצע טאג איז ער געשטאנען דארט וידי משה כבדים פון זיין אויסגעשפרייט מיט תפילה, אזוי איז א אידישע מלחמה האט מען געזיגט באזיגט די שונא, ואנחנו בשם ה' אלוקינו נזכיר, דאס איז. די אידישע כח אין א מלחמה, מען געגאנגען מלחמה האט מען געפאסט, י"ג איז דאך געווען די עיקר מלחמה זמן כלה לכולי, דאמאלטס איז געשען די גרויסע נס ונוח בארבעה עשר, מען האט נאכדעם שוין גערוהט אין ארבעה עשר, אבער י"ג איז געווען די יום מלחמה האט מען דאמאלטס געפאסט, סאו ממילא איז עס א זכר פאר דעם און אונז פאסטן אויך דעם טאג, ס'איז דא גראדע געוויסע קולות, ס'איז דא על פי הלכה, ס'הייסט א גרינגערע תענית, אבער פארשטייט זיך מ'מוז האבן א היתר פון א רב צו א ווער ס'הייסט א חולה, איינער האט א פראבלעם דארף ער רעדן רעדן קלאר מיט די רב, ס'איז א טאג וואס איז מסוגל מאוד אויסצופועל'ן דורך תפילה, און ס'איז ידוע די ספר, ס'איז דא א ספר פון א קדמון די קב הישר'ס רבי, די ספר הייסט יסוד יוסף ביי טשערנאבעלע צדיקים איז געווען אלעמאל אויפן טיש דער ספר, ס'איז א ספר מוסר ספר מיט אנדערע זאכן דארט ברענגט ער וועגן אז דעם טאג אז ס'איז א קבלה אז אויב מ'. מען נעמט אביסל צייט אין דעם טאג און מען איז מתפלל, מען זאגט קודם די קאפיטל כ"ב למנצח על איילת השחר, און מען זאגט רבונו של עולם איך בין מתפלל איך זאל געהאלפן ווערן בזכות מרדכי ואסתר, מובטח אז מ'וועט הערן זיין תפילה. יעצט אזוי, מען גיט אויך. אין תענית אסתר ביי מנחה פאר מנחה גיט מען די מחצית השקל, באמת ס'איז געברענגט אין שלחן ערוך אין די סימן פון מתנות עניים, אבער ס'איז דא באזונדער מען גיט מתנות לאביונים גיט מען, אבער מען גיט פאר פורים איז דא א ספעציעלע ענין צו געבן די מחצית השקל, אונזער מנהג שטייט אין רמ"א איז אז מען גיט דריי מחצית השקל'ס, ווייל ס'שטייט דריי מאל תרומה כנגד דריי מאל, גראדע אין מעשה רב שטייט אז די גר"א האט נאר געגעבן איין מחצית השקל, דאס איז די מנהג נאר איין מחצית השקל, אבער למעשה אונזער מנהג איז אזוי ווי שטייט אין רמ"א מען גיט דריי, מען גיט עס ווייל דאס איז אויך. הקדים שקליהם לשקליו, ווייל וויבאלד אז די גמרא זאגט אין דף י"ג עמוד ב', ריש לקיש זאגט, פארוואס האט דער אייבערשטער געהייסן געבן שקלים, ווייל גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם שעתיד המן לשקול שקלים, ועשרת אלפים ככר כסף אשקול על ידי עושי מלאכה צו מאכן די ארבעט. אפרייניגען די אידן פון די וועלט להשמיד להרוג, און האט ער געזאגט אשקול על ידי, איז די אייבערשטער האט מקדים געווען די שקלים, סא אלס דעם גיט מען עס, למעשה מן הדין איז נאר איינער וואס איז צוואנציג יאר אלט, כל העובר על הפקודים דארף געבן. נישט אונטער צוואנציג, אבער למעשה שטייט די מנהג איז, משנה ברורה ברענגט, שטייט אפילו מען גיט נישט נאר פאר קליינע, פאר ווייבער און פאר קליינע קינדער, נאר מען גיט אפילו א פרוי איז א מעוברת, אזוי ווי כפרות גיט מען שוין פאר די עובר, ווייל שטייט כל העובר על הפקודים דאס מיינט עובר איז לשון עובר. שוין, יעצט. דאס וואס מען זאגט אז ס'איז נאר מענער פון צוואנציג, דאס איז נאר פארשטייט זיך מחצית השקל, מתנות אביונים ווען מיר זעהן שפעטער איז מען זיכער מחויב. שוין, איך וויל יעצט אדורך רעדן, ס'איז דא א, דאס איז א דבר ברור, אונז די וועלט מאכט א טעות, די גמרא זאגט אין מגילה דף ד' עמוד א', חייב אדם לקרות את המגילה בלילה ולשנותה ביום, מען דארף איבערליינען ביום, איז משמע עפעס אזוי ווי די עיקר קריאה איז ביינאכט. אבער די אמת איז ס'איז נישט אזוי, אלע פוסקים זאגן אזוי, שערי תשובה ברענגט אראפ א נודע ביהודה, ס'איז זיכער אלע מצוות וואס איז דא אין פורים וואס שטייט אין די מגילה, צו ליינען די מגילה נזכרים ונעשים, משלוח מנות, מתנות אביונים, משתה ויום טוב, די אלע זאכן זענען ביום. ווייל ס'שטייט הימים האלה נזכרים ונעשים, דאס וואס מ'טוט עס ביינאכט איז זיכער נאר א דרבנן, ווייל די גמרא זאגט צוויי טעמים, איין טעם איז ווייל אסתר המלכה זאגט אין די קאפיטל כ"ב למנצח על עלות השחר אלקי אקרא יומם ולא תענה ולילה ולא דומיה לי, האט מען מתפלל געווען בייטאג און ביינאכט, ליינען אונז די מגילה בייטאג און ביינאכט. און נאך א פסוק למען יזמרך כבוד ולא ידום, יזמרך כבוד ביום ולא ידום בלילה, על כל פנים איז אזוי לערנט מען ארויס ביידע אויך, אבער די עיקר חיוב איז בייטאג, וועט באלד כאפן א גרויסע נפקא מינה, זאגט דער נודע ביהודה, נשים זענען זיכער נאר מחויב מדרבנן, ווייל באמת איז עס א מצוות עשה שהזמן גרמא, נאר. וויבאלד אז אף הן היו באותו הנס, די גמרא זאגט אין דף ד' אין מגילה, נשים חייבות במקרא מגילה ווייל אף הן היו באותו הנס, אף הן היו באותו הנס מיינט אדער זיי זענען געווען אין די גזירה פון להשמיד להרוג ולאבד, אדער ווייל די עיקר נס איז נעשה דורך אן אישה. אסתר המלכה איז געווען א עיקר אין די נס, און די זעלבע זאך איז ביי חנוכה זענען זיי אויך מחויב ווייל אף הן היו באותו הנס, ס'איז געשען דורך יהודית וואס זי האט געהארגעט דער גוי. על כל פנים איז יעצט איז אזוי, די חיוב בייטאג צו הערן די מגילה איז א חיוב וואס מען לערנט ארויס פון די מגילה, די מגילה איז כתובים, ס'איז דא תורה נביאים כתובים, ס'איז דא דאורייתא איז תורה, אבער נביאים וכתובים רופט זיך דברי קבלה, אזוי רופט זיך עס אין בבא קמא, אויב איר געדענקט פון בבא קמא דף ב' עמוד ב', די גמרא זאגט פון וואנט ווייסט מען אז שור איז אז קרן איז נו נגיחה אין די תורה איז קרן, מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק אין תנך, ויעש לו צדקיהו בן כנענה קרני ברזל ויאמר באלה כה אמר ה' באלה תנגח את ארם, יא אזוי זאגט די גמרא, וכי תימא דברי תורה מדברי קבלה לא ילפינן, דברי קבלה מיינט דברי נביאים און כתובים, אבער דברי נביאים און כתובים זאגט די פרי מגדים איז חמור כמו דאורייתא. סאו ממילא ס'האט אלע דינים אזוי ווי א דאורייתא, ספק לחומרא מיט אלע דינים. כאפט א גרויסע נפקא מינה דא. ערשטע נפקא מינה א פשוטע נפקא מינה. ביי דרבנן איז א בר מצוה בחור באלד נאך די בר מצוה אפילו ער האט נאך נישט געוואקסן שערות, מ'ווייסט נישט, איז דא אזא חזקה דרבא מ'נעמט אן מסתמא איז ער שוין גרויס. א בר מצוה בחור באלד די נאכט פון זיין בר מצוה קען דאווענען פאר די עמוד. ער קען בענטשן מזומן ביי זיין בר מצוה, יא, ווייל דאס אלץ דרבנן'ס, אבער ער קען נישט, ווי מ'האט געזאגט, וועלגערן מצות מצוה, ער קען נישט שרייבן א אות אין א ספר תורה, דאורייתא'ס קען נישט, רבותי, ער קען נישט ארום גיין און מוציא זיין מיט תקיעת שופר, קען ער נישט, ווען ער איז נאר בר מצוה, קען ער נישט מוציא זיין, ווייל ס'איז א דאורייתא, קען ער נישט מוציא זיין א דאורייתא, גראדע דא וואס זאגן אפילו די צווייטע טאג אויך נישט, ווייל מ'האט עס געמאכט כמו דאורייתא די צוויי טעג, שוין, אבער על כל פנים, אבער קען ער קען ער נישט, אבער א דרבנן קען ער טון, יעצט אויב אזוי קומט אויס די מגילה ביינאכט איז נאר א דרבנן. סאו אז ס'איז דא א יונגע בר מצוה בחור'ל וואס איז קוים בר מצוה און ער ער קען שיין ליינען, וויל ער ליינען פאר זיין זיידע איז אינדערהיים ער גייט נישט אין שול קען ער ליינען ווייל ס'איז נאר א דרבנן, אבער אינדערפרי די בייטאגדיגע קריאת המגילה קען ער נישט ליינען ווייל דאס איז כמו דאורייתא ער קען נישט ליינען, אבער פאר די מאמע און די באבע קען ער יא ליינען, ווייל ביי נשים איז נאר א דרבנן קען ער ליינען, וויכטיגע דין, זייער א וויכטיגע דין דאס. שוין, יעצט איז אזוי, דאס איז איין נפקא מינה, נאך א נפקא מינה איז אז איינער האט א ספק צו ער האט גוט געהערט צו נישט, איז ביינאכט קען מען אננעמען איז גרינגער, ווייל ספק דרבנן איז לקולא, ביי א ביי די קריאה בייטאג שטייט אין פרי מגדים ס'איז כמו דאורייתא, דארף מען מער מחמיר זיין אויף דעם און וויסן קלאר אז מ'האט גוט געהערט. שוין, יעצט איז דא נאך א גרויסע נפקא מינה וואס קומט ארויס פון דעם, אויב ביינאכט איז נאר א דרבנן. איז באמת דער וואס ביי דרבנן'ס למשל ווארט נישט רבינו תם, איז באמת וואלט ער געקענט אנהייבן ליינען די מגילה אפילו פאר רבינו תם'ס זמן, באמת נאך מער, אין שולחן ערוך איז דא א דעה אזוי אז איינער וואס איז א שוואכע מענטש און ער דארף פאסטן ביז נאך די מגילה, סאו וויל ער ליינען די מגילה אנהייבן שוין פריער, איז דא א דעה אז מען קען שוין ליינען פון פלג המנחה, אזוי איז א תרומת הדשן האלט אזוי, א ראשון, און ס'איז געברענגט אין שולחן ערוך, אבער למעשה שטייט מען זאל נישט אזוי טון, די פרי חדש איז מורא'דיג דינגט ער זיך אויף דעם, און ער זאגט וואס האט עס צו טון קרישמע, אפשר קרישמע הייסט שוין, האט שוין מיט בשכבך, הייסט שוין אפשר פלג המנחה שוין קען, אבער נישט. פאר א זאך וואס דארף האבן לילה, וואס איז דווקא א דין פון לילה, זאגט ער זאל ער נישט, אזוי זאגט ער, זאל מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם. יעצט רבותי, מען זעט ווי די פוסקים מוטשען זיך דא צי מען קען ליינען די מגילה פאר א שוואכע איד פרי אביסל, און אלע ברענגען די משל, ס'איז א אלטע איד ער בלייבט אינדערהיים, ער הערט דאך נישט די קריאת המגילה וואס יעדער הערט אין שול, איז מ'טוט ערשט ליינען די מגילה פאר אים, נאכדעם ווי מ'קומט אהיים נעמט עס זייער לאנג. אסאך פרעגן וואס איז די פראבלעם? זאל ער ווען ס'קומט די זמן אויף די זייגער זאל ער. עפעס עפעס עסן טועם זיין, און נאכדעם עט ער שוין נישט זיין שוואך עט ער קענען הייבן שפעטער די מגילה. איז ממש מורא'דיג אינטערסאנט, די מגן אברהם ברענגט אראפ א מהריל, מהריל איז דאך פון די גרויסע וואס די רמא זיינע, די רמא'ס א גרויסע חלק פסקים יא פון די מנהגים זענען פון די מהריל, איז ער זאגט נאר אויב ס'איז דא א סכנה קען מען עסן פאר די מגילה. סכנה? וואס איז סכנה? וואס איז די גרויס איסור? אלע מוטשען זיך אויף דעם. ס'איז דא וואס זאגן וויבאלד אז מ'קען ליינען די מגילה א גאנצע נאכט, מ'האט נישט געמאכט ביז חצות, האט מען מורא אזוי ווי ביי קרישמע אז איינער וועט עסן פריער וועט ער שוין איינשלאפן. שווערע טעמים איז דא אין דעם. די לבוש זאגט אבער אן אנדערע טעם אינגאנצן, די לבוש זאגט אז די תקנה פון מרדכי ואסתר איז געווען אז מען זאל ליינען די מגילה תענית ווען ס'איז נאך, מען פאסט נאך די תענית אסתר'דיגע תענית, זעט אויס ס'האט צו טון מיט תפילה, עפעס א גרויסע זאך, און צוליב דעם זאל מען נישט. איז על כל פנים איז דא ממש צוויי אנדערע וועגן. קומט אויס די משנה ברורה פסק'נט א שוואכע מענטש, ס'וועט אים מזיק זיין פאר זיין בריאות, ער קען ווערן קראנק פון דעם, איז אויב ער קען איז טעימה זאל ער נאר טועם זיין, טאמער נישט קען ער אפילו עסן פרי, אזוי פסק'נט די משנה ברורה. אבער די שולחן ערוך לכאורה זעהט אויס אנדערש, די שולחן ערוך זעהט אויס נעמט אן בעיקר אז ס'איז א גרויסע קפידה אז מ'זאל נישט עסן פאר די מגילה, און איך מיין רוב כלל ישראל טוט אזוי, ס'איז דא פלעצער וואס זענען זיך מיקל אבער רוב פאסטען און ביז נאכן פאסטען, איך מיין ביז נאך די מגילה פאסט מען. ס'איז דא זייער א גרויסע ענין אז מ'זאל הערן די מגילה בעשרה און נאך מער אין א אזא א אפישעל בית מדרש, אזא אזא בית מדרש ביי א מקום קביעות שטייט ווייל דאס הייסט א גרעסער פרסומי ניסא, טאמער מ'קען נישט גיין אין שול זאל כאטשיג זיין צען, אבער זיכער איז נישט קיין. קיין לכתחילה'דיגע זאך אז מענטשן ווילן עס זייער א טאג ס'איז דא אזויפיל צו טון מאכט מען זיך א מנין אינדערהיים מען גיבט א דאווען און מען ליינט דארט די מגילה דאס איז נישט די פרסומי ניסא, פרסומי ניסא איז אין א שול אזוי שטייט אין א מקום קבוע מיט א ציבור דארף זיין ווייל די אמת איז די גמרא זאגט אויף י"ח עמוד א' אין מגילה אז ס'איז דא מצוות קריאה און פרסומי ניסא. די גמרא אין דף ה זאגט אז ס'איז דא צייטן ווען מ'מוז עס ליינען דווקא בעשרה ווען, אזוי ווי די כפרים וואס ליינען פריער, שפעטער וועט מען נאך רעדן וועגן דעם, איז זיי מוזן האבן צען מענטשן, זיי דארפן עס ליינען דווקא מיט צען מענטשן, אבער על כל פנים ס'איז א גרויסע ענין אז ס'זאל זיין מיט צען מענטשן. די פוסקים ברענגען גראדע אז נשים איז נישט אזוי וויכטיג פאר דעם, ס'איז דא וואס האלטען אז נשים דארפען נישט גיין, זענען נישט מחויב אין דעם, על כל פנים, אבער מענער זיכער און אינדערפרי נאך מער ווי ביינאכט, די וועלט מאכט א טעות, ביינאכט יעדער קומט זיך צאם און מסתם איז עס ווייל מ'פאסט אויס צוזאמען איז יעדער דארט די זעלבע צייט, אבער אינדערפרי קען מען דאווענען, יא עס איז דא א מנין פרי א מנין שפעטער. שוין, אבער על כל פנים בייטאג זיכער, און אויב ער קען נישט גיין אין שול זאל ער זיכער פרובירען צו האבן צען מענטשען. יעצט אזוי, איך וויל יעצט רעדן זייער א וויכטיגע זאך, און דאס קען זיין די וויכטיגסטע זאך, און רבותי ס'קען אויסמאכן צו מ'האט יוצא געווען די מגילה צו נישט יוצא געווען. ס'איז דא א גרויסע שאלה ווען מ'הערט אויס די מגילה בציבור, וואס איז בעסער צו טון, זאל מען הערן צו זאל מען מיטליינען שטילערהייט? ס'איז דא גראדע וואס זאגן, אסאך מאל איז דא א מענטש פאר'חלומ'ט זיך אינמיטן אבער מען האלט מיט און מען ליינט איז בעסער. אבער רבותי ס'איז דא א חסרון גדול אין דעם וואס נישט יעדער קען דאס טון, ווייל איך וויל אייך קודם זאגן איין דין, איר ווייסט אז מען בענטשט, און איינער בענטשט און ער בענטשט אזוי שטיל, ער הערט אליין נישט וואס ער זאגט. ער האט יוצא געווען, ס'איז א משנה, קרא ולא השמיע לאזנו, יצא, אזוי פסק'נט מען, אבער שטייט ס'איז נאר בדיעבד, עס איז א בדיעבד איד, אז איינער האט געבענטשט אדער געליינט גאנץ קרישמע נישט מיט השמיע לאזניו, איז בדיעבד, די וועלט זאגט ברוך שם כבוד שטיל, גראדע משנה ברורה וויל זאגן אפילו ברוך שם זאל מען אויך קענען הערן אביסל זיך אליין, אבער דאס איז שוין נישט אזא גרויסע קפידא, אבער על כל פנים. אבער קרישמע דארף מען ליינען השמיע לאזניו, אבער למעשה איז מען יוצא בדיעבד אויף נישט אז ס'איז געווען שטיל אינגאנצן. די בית יוסף האט צוויי וועגן און עס צוויי שיטות צו מ'איז יא יוצא די מגילה שטילערהייט אן הערן לאזניו, פארוואס? ווייל קריאת המגילה איז פרסומי ניסא, און אז ס'איז פרסומי ניסא מוז מען עס הערן. אזוי זאגט דער בית יוסף, משנה ברורה ברענגט עס אראפ, ביי חרש קענט איר דארט זען, די משנה ברורה ברענגט עס אראפ אויף די בית יוסף, די צווייטע ריצה פון די בית יוסף איז רבותי אז איינער ליינט און ער ליינט שטיל ווייל ער ליינט מיט, ווייל קיינער וועט אים נישט לאזן ליינען הויך דא, אז די בעל קורא ליינט הערט ער מאכן שא שא ער שטערט, סאו מוז ער ליינען שטיל, רבותי ווען מען ליינט שטיל. נישט אלעמאל ווען איינער ליינט אליין, נישט אלעמאל האלט ער די זעלבע ווארט ווי די בעל קורא, אמאל די בעל קורא האט געגעבן א כאפ אביסל שנעלער און ער זאגט אביסל סלאוער, איז האט ער נישט יוצא געווען מיט די בעל קורא, און זיין אייגענע ליינען קען זיין ער האט גארנישט יוצא געווען, שרעקליכע זאך, און ממילא איז עס. מער כדאי מען זאל טון עפעס א פעולה כדי מען זאל קענען קאנצענטרירען ריכטיג ביי די גאנצע קריאת המגילה, איך זאג אייך א גרויסע זאך איז מען זאל לערנען די מגילה פאר פורים, און מען זאל עס לערנען נאך מיט רשי, און מען קען די גאנצע מעשה, און די מעשה איז יא מען ווייסט אלעס וואס יעדע ווארט מיינט, דאמאלטס הערט זיך עס אנדערש ווען מען הערט עס פון די בעל קורא, אבער מען זאל הערען, מען קען האלטן די פינגער די גאנצע צייט. אבער זאגען קען זיין א פראבלעם, אבער ס'איז דא א גרויסע פראבלעם וואס דאס דארף מען זאגן פאר יעדער איינער, טאמער איינער האט געוואלט אויסהערן די מגילה פון די בעל קורא, אינמיטן האט זיך געמאכט איינער מאכט עפעס דארט א גערודער, אסאך מאל מאכט זיך דאס, און ער האט צוליב דעם נישט געקענט קענען עפעס א ווארט. רבותי איך וועל אייך זאגן דאס איז זיכער אז איינער האט אינמיטן געמאכט פיינע שא שא נו שא שא האט ער מסתמא פארפאסט א ווארט, אז ער האט פארפאסט א ווארט ער דארף עס משלים זיין, יעדע ווארט דארף ער משלים זיין, וואס ער דארף טון דארף ער ליינען פון יענע ווארט און נאכיאגען די בעל קורא און. נאכלויפן פאראויס פון די בעל קורא אביסל כדי ער זאל האבן געהערט יעדעס ווארט אז ער האט געליינט יעדעס ווארט. למשל ער דארף ליינען, ער האט נישט געהערט ווי מען ליינט ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב, קען נישט זאגן אזוי שטילערהייט אויך נישט, ער מוז זאגן, דאס דארף קען ער שוין זאגן שנעל, ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב, וכו', יא, שוין, אזוי ווי ס'שטייט ווייטער דארט, אבער ער דארף יאגן, אבער ער דארף עס ליינען אז ער זאל עס הערן מיט זיינע אויערן וואס ער ליינט, דארף ער אזוי טון, סאו איז יעצט אזוי. אה. אויסער דעם גיי איך אייך שוין זאגען א בריסקע זאך. ס'דא א מחלוקת די חזון איש מיט די בריסקער רב צי ס'דא א דין אז מ'זאל ליינען בציבור לכתחילה יא אלס פרסומי ניסא. די חזון איש האלט אז ס'דא צען מענטשען אין בית מדרש דאס איז פרסומי ניסא אפילו יעדער ליינט באזונדער. גראדע די חזון איש האלט אפילו נשים זענען מצרף פאר די פרסומי ניסא איז למשל ביי זיך אין שטוב אט אט איז בעצם מצרף. די בריסקער רב האלט ניין, די פרסומי ניסא פון עשרה איז נאר ווען איינער ליינט און האט א מנין הערט אים אויס, דאס הייסט נאך ניין מענטשן, כאטשיג נאך ניין מענטשן הערן אים אויס, טאמער נישט הייסט עס נישט א קריאה בציבור. איר ווייסט די בריסקער איינער פון די נו, ס'דא די בריסקער האבן א פראבלעם ווען ס'איז א פורים משולש אין ירושלים, סאו דאמאלטס ליינען זיי באמת זייער פורים ט ו איז שבת, ליינען זיי אבער פרייטאג אזוי ווי אונז ליינען. ס'דא א מחלוקת אין ראשונים צי דאס הייסט בזמנו צי נישט. אויב ס'הייסט נישט בזמנו הייסט עס מ'האט מקדים געווען, אויב מ'האט מקדים געווען דארף מען האבן בעשרה. סאו פרייטאג דארט טוט זיך דארט אין בריסק, ס'לוינט זיך אפשר צו פארן אויף פורים משולש דאס אליין צו זען, אלע קומען זיך צאם און איינער נעמט ארויס די מגילה און הייבט אן ליינען ויהי בימי אחשורוש, און אז איינער הערט נישט קלאפט ער, און מען דארף איבערליינען די ווארט, און איינער גיבט א היס האט ער נישט, און אלעס ווייל מען דארף הערן פון די בעל קורא אליין, ער קען אפילו נישט משלים זיין, ווייל דאמאלטס הייסט עס נישט א קריאה בציבור, און דאמאלטס דארף מען האבן דווקא א קריאה בציבור, און על כל פנים איז דא, ס'נעמט שעות לאנג דער קריאה ביז יעדער איז זיכער ער האט געהערט אחשתרפני נו דארף מען יעדעס ווארט גוט ס'מאכט אביסל א שמחת פורים שוין אבער על כל פנים איז איז דא סתם אן ענין אז מ'זאל אויסהערען ס'ווערט א פראבלעם ווייסטו די פיר פסוקים איש יהודי ומרדכי יצא מלפני המלך די אלע פסוקים ליינט דאך כל הקהל יא? אבער איז אויב מען וויל טאקע יוצא זיין די פרסומי ניסא ריכטיג, איז דא אן ענין אז מען זאל עס אליין, מען זאל עס איבערהערן נאכדעם ווי די בעל קורא ליינט עס. ס'איז דא אבער איין זאך וואס איז דא א פראבלעם, אונז זאגן די עשרת בני המן, יא, די עולם זאגט עס, נישט איבעראל איז דא דער מנהג, אבער ס'איז דא. ווי מען ליינט די עשרת בני המן ווייל מען וויל עס זאגן בנשימה אחת, און מען האלט מען קען נישט יוצא זיין פון די בעל קורא. סאו אז איך ליין עס בנשימה אחת, איך מיין איך ליין עס בנשימה אחת אליין, האב איך דאך נישט א קריאה בעשרה אויף דעם. אבער ס'איז קלאר אז מען קען אליין ליינען, און אז מען הערט עס איבער פון די בעל קורא איז מען יוצא די דין קריאה בעשרה. און ס'קען גאר זיין מ'איז יוצא באזונדער. ס'איז דא גראדע אין די ספר צפנת פענח פון די ראגאטשאווער ברענגט ער עפעס א תוספתא און ער וויל אריינטייטשן אז די תוספתא מיינט אזוי איז געווען די מנהג, יעדער האט געליינט די מגילה קודם אינדערהיים, נאכדעם איז מען געגאנגען אין שול און דארט האט מען געמאכט א קריאה בעשרה. זעהט אויס מען קען, ס'איז צוויי אנדערע דינים און ס'איז נישט קיין פראבלעם. מ'איז יוצא ביידע, איך בין יוצא די בנשימה אחת אליין, און נאכדעם די קריאה פון בעשרה הערן פון אים. שוין, על כל פנים איז אזוי. יעצט, על כל פנים דאס איז, דאס דארף מען געדענקען און אינזין האבן, מען דארף הערן יעדעס ווארט, און אויב מען ליינט, מען דארף עפעס ליינען, יעצט דארף מען, אוי, ס'גוט יעדער זאל האבן אדער א מגילה אדער א חומש. יעצט איך וויל אייך זאגען, ביי אסאך אידען איז בעסער צו האבן א חומש ווי א מגילה. אז איינער ווייסט נישט ווי צו ליינען די ווערטער מיט די ריכטיגע נקודות, ער וועט זאגען מרדכי ישב אנשטאטס יושב, צו נופל נפל וועט ער זאגען, האט אפילו בדיעבד נישט יוצא געווען, איז גארנישט נישט יוצא געווען די מגילה. סאו אויב ער האלט א מגילה ווייל ער וויל עס ליינען פון א מגילה, עס איז עפעס א מעלה צו ליינען די גאנצע זאך פון א מגילה, וויל און באמת קען מען משלים זיין ביז רוב די מגילה פון אויסעווענדיג, אן א מגילה קען מען ביז נישט רוב, ס'דארף זיין רוב דארף מען ליינען פון א מגילה כשרה, מ'טאר נישט אויסלאזן א גאנצע ענין אזוי ווי. די מעשה פון בגתן ותרש די צוויי פסוקים מיט. אבער און אויך די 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 אנהייב אין די מגילה און די סוף דארף זיין געשריבען, און נאכדעם קען זיין אפילו אסאך פסלות און ממש אינמיטן, זאכן וואס אותיות וואס זענען פסול, ווייל מען קען עס יוצא זיין, ס'ווערט אנגערופען אן איגרת, און ממילא קען מען עס יוצא זיין אפילו עס איז דא א חלק וואס איז נישט גוט געשריבען, אבער מען מוז ליינען יעדעס ווארט. מען קען עס משלים זיין פון א חומש אויך, איך זאג איינער וואס קען די מגילה פון אינעווענדיג און ער קען עס זיכער ער ליינט עס מיט די ריכטיגע נקודות, געזונטהייט, ליין עס פון א מגילה, ליין אליין, זיי משלים וואס דו דארפסט משלים זיין, אויב האסט פארפאסט א ווארט פון די מגילה, אבער דער וואס קען נישט איז אסאך בעסער ער זאל האלטן א חומש וועט ער קענען משלים זיין די ווערטער, אבער אזוי ווי איך האב פריער געזאגט מען דארף עס ליינען שנעל, זיין א בריה איז ליינען שנעל און יא און לויפן פאראויס פון די בעל קורא. שוין. פארשטייט זיך דער וואס ליינט די מגילה דארף מכוון זיין מוציא זיין די אלע וואס הערן אויס, די וואס הערן אויס דארפן יוצא זיין מכוון זיין יוצא צו זיין, טאמער מען רעדט אויס אינמיטן די מגילה איז מען יוצא, אבער נאר איינער וואס ליינט און ער איז מפסיק און ער זאגט א ווארט, מען טאר נישט, אבער אויב ער האט מפסיק געווען און האט געענדיגט די מגילה האט ער יוצא געווען, אבער דער וואס הערט און ער רעדט אויס אינמיטן, איינער מאכט א גערודער, גיט ער א שריי, זיי שוין שטיל, איז דער בעל קורא האט בשעת מעשה געליינט ווערטער און ער האט עס נישט געהערט, איז שטייט ער איז ממש נישט יוצא, דארף מען זיין זייער זייער נזהר. יא, יעצט איז דא א שאלה. ס'זאל זיך נישט מאכן, מען דארף האבן די קאפ אויפן פלאץ גוט און אינזין האבן אלץ וואס מען ליינט, טאמער איינער האט זיך פאר'חלומ'ט אינמיטן, ער האט געטראכט ווי ער וועט גיין משלוח מנות ערגעץ, און אינמיטן איז ער געגאנגען צו דעם און צו דעם, אינמיטן די גאנצע, שוין, אויב איז דא א כאטשיג. עפעס א זכות, א לימוד זכות, ס'איז דא די קאזשיגלאווער, געווען א גרויסע גאון אין פוילן, דאס איז געווען די לעצטע דור פאר די מלחמה דארט, און ער אין זיין תשובה ספר אין ארץ צבי שרייבט ער אז איינער האט מיטגעגאנגען מיט די בעל קורא, און די אויגן גייען מיט, און ער טרעפט זיך שפעטער ווייטער מיט די בעל קורא, נעמט מען אן אז ער האט געהערט, דאס הייסט ביי אונז סאבקאנטשענסלי האט ער געהערט, און מיט דעם איז מען אויך יוצא. אבער על כל פנים מען דארף פרובירן אז מען זאל טאקע גוט גוט אויסהערן. אקעי, די יאר איז נישט קיין אזא פראבלעם, אסאך יארן איז א פראבלעם, ס'קומט פריערדיגע מניינים זענען פאר די נץ החמה, יעצט איז דאכט זיך די נץ איז זייער פרי, ווען איז די נץ? עפעס. נו, וואס? צען נאך זעקס בערך אזוי, יא, מען ליינט דאך נישט די מגילה דאמאלס, סאו איז יא, איז נישט קיין פראבלעם. מען דארף וויסן, אויב מען ליינט די מגילה קען מען ליינען א גאנצע טאג, אויב איינער האט נישט געהערט די מגילה, איינער איז געווען טרוד עפעס מיט א חולה, איך ווייס וואס, און ער האט נישט געקענט הערן די מגילה, דארף ער ליינען א גאנצע טאג און מען ליינט מיט די ברכות. טאמער ער האט, טאמער ס'איז שוין נאך די שקיעה, איז ווענדט זיך. ביי אונז, איך מיין, איז שוין א ספק צו ער קען מאכן א ברכה, איז אנדערע מאכן נישט קיין ברכה, על כל פנים ווען ס'הייסט שוין נאך די שקיעה, ס'הייסט שוין ספק לילה לויט ווי יעדער ווי ער נעמט אן, איז דעמאלטס קען מען שוין נישט מאכן א ברכה, אבער מ'דארף זיכער נאך ליינען די מגילה, ווייל ס'איז אזוי ווי א ספק דאורייתא, אזוי ווי אונז האבן געזאגט, די פרי מגדים רופט עס ווי א ספק דאורייתא. יא, מ'איז יוצא די ברכות פון די שליח ציבור אויף די מגילה און נאך די מגילה, אבער וויאזוי מ'וויל, אבער די אמת איז מ'קען אליין מאכן א ברכה, מ'קען מאכן א ברכה, איינער וויל מאכן די ברכה אליין קען ער מאכן די ברכה אליין און נאכדעם הערן פון די בעל קורא, נישט קיין שום פראבלעם, און די טורי זהב ברענגט עס, איך מיין אין סימן קל"ט צו קמ"א, דארט אין אורח חיים ברענגט ער אראפ עפעס א ירושלמי אז רבי מאיר האט אזוי געטון, דער בעל קורא האט געליינט די מגילה און רבי מאיר האט געמאכט די ברכות. שוין. אונז מאכן א שהחיינו ביינאכט, מען מאכט אויך א שהחיינו בייטאג, שטייט די טעם איז, גראדע די ספרדים טוהן נישט אזוי, אבער אונז ווי די רמ"א זאגט טוהן אונז אונז מאכן א ברכה, די סיבה איז ווייל די עיקר קריאה איז די קריאה פון ביום, אזוי ווי אונז האבן געזאגט והימים האלה נזכרים ונעשים. אבער נאך א טעם איז אויך ווייל מען האט אינזין צו פטר'ן די מצוות, די משלוח מנות, די מתנות לאביונים, סאו ממילא איז מאכט מען די ברכות די שהחיינו נאכאמאל בייטאג. רבותי זייער א וויכטיגע דין יעצט, די ברכה פון הרב את ריבנו. קודם כל איז דא מחלוקת צו מען מאכט עס ביחיד צו נאר בציבור, ס'דא וואס האלטן נאר בציבור, אבער למעשה ברענגט מען פון אסאך צדיקים, אסאך רעבעס, אסאך גאונים, ברענגט מען וואס האבן יא געמאכט די ברכה אפילו זיי האבן געמוזט ליינען די מגילה אינדערהיים, האבן זיי געמאכט די ברכה אפילו ביחיד, קען מען זיך סומך זיין אויף דעם, אבער דא איז דא זייער זייער אבער. לכתחילה איז זאל זיין צען מענטשן דארט בשעת מעשה, דער חזון איש האלט אזוי ווי איך האב פריער געזאגט אז ער ליינט למשל אינדערהיים און דארט איז דא אפילו צען נשים מיט אים פון זיין משפחה איז אויך גוט ווייל די פרסומי ניסא אויף דעם העלפט נשים אויך און ממילא איז עס גוט, איז דא א מעלה אוודאי צו ליינען בעשרה אבער אפילו נישט בעשרה קען מען מאכן די ברכה. זייער וויכטיג יעצט, ס'איז דא א שאלה א מחלוקת לדינא, אז איינער האט אויסגערעדט, מ'האט געענדיגט ליינען די מגילה, און ס'נעמט אביסל צייט ביז מ'דרייט צאם די מגילה פון די בעל קורא ווייל ס'איז דאך אויסגעשפרייט כאיגרת, איז זאגט איינער, אה האט ער געהאט גוט געליינט, די משנה ברורה זאגט, דו זאלסט שוין נישט בעסער נישט מאכן די ברכה הרב את ריבנו, זאלסט בעטן איינער זאל דיך מוציא זיין, ווייל אויב ער האט מפסיק געווען איז א מחלוקת צו ער קען נאך מאכן די ברכה. למעשה פסק'נט די משנה ברורה, אויב ער האט יא אויסגערעדט און ער האט נישט ווער זאל אים מוציא זיין, אלע האבן שוין געמאכט די ברכה, קען ער אליין מאכן די ברכה, אבער מען זאל זען מען זאל נישט צוקומען צו די שאלה, מען זאל נישט אויסרעדן. יא, יעצט אפילו איינער איז מוציא אנדערע, בעצם קען ער מאכן די ברכה, אבער ס'איז בעסער זיי זאלן אליין מאכן די ברכה, סיי די ווייבער, סיי ווער ס'איז, זאל ער מאכן די ברכה, איינער וואס קען נישט מאכן די ברכה קען מען בעצם קען מען מאכן די ברכה פאר אים, אבער פאר נשים איז בעסער זיי זאלן אליין מאכן די ברכה, ס'איז א שאלה צו זיי מאכן על מקרא מגילה, צו זיי מאכן לשמוע מגילה, אנדערע זאגן די נוסח לשמוע מקרא מגילה, אבער די אמת איז מ'איז יוצא מיט אלע נוסחאות. שוין, יעצט לאמיר רעדן שנעל וועגן מתנות לאביונים. מתנות לאביונים איז א ענין מען זאל עס געבן באלד אינדערפרי, ס'איז דא וואס זאגן מען טאר אפילו נישט עסן פריער, אבער ס'איז דא אנדערע פוסקים וואס זאגן וואס הייסט מען טאר נישט עסן, עסן איז אויך א מצוה, ס'איז דאך משתה ושמחה, די סעודה איז אויך א מצוה, און אנדערע זאגן ווייל ס'שטייט משתה ושמחה ויום טוב און מתנות לאביונים, איז משמע מתנות לאביונים שפעטער, אבער. און אויך די זעלבע זאך איז משלוח מנות, איז א שאלה צו מען זאל זיך וואשן פארדעם, אבער למעשה אין רמב"ם גראדע זאגט ער אז די גאנצע משלוח מנות, די רמב"ם'ס משלוח מנות איז זייער פרייליכע משלוח מנות, ער זאגט מען זיצט ביי, איך זיץ ביי מיין סעודת פורים, איך נעם צוויי פארציעס דא, צוויי מנות, צוויי א שטיקל פלייש מיט א שטיקל קוגל, און איך שיק עס צו מיין שכן. און מיין שכן שיקט לוקח שתי מנות מתוך סעודתו, אזוי איז די לשון אין רמב"ם, אבער על כל פנים זעהט אויס מ'האלט שוין אינמיטן די סעודה, נו נו, אנדערע זאגן מ'זאל געבן משלוח מנות פאר מתנות לאביונים ווייל ס'שטייט משלוח מנות איש לרעהו מתנות לאביונים, זיכער אז ס'איז דא א עני גרייט דארט און ער וויל האבן געלט זאל מען אים געבן קודם איז נישט קיין שאלה. ס'דא א גאנצע שאלה וואס איז די אביון פאר מתנות אביונים, ווייל אונז ווייסן נארמאל א עני ווערט אנגערופן איינער וואס האט נישט פרנסה פאר א יאר, אדער ס'מיינט ער האט נישט קיין דזשאב, ס'מיינט ער האט נישט קיין דזשאב און ער האט נישט געלט אוועק געלייגט ער זאל קענען לעבן א יאר, מ'דארף וויסן וויפיל היינט איז גאנץ אסאך געלט, און איינער האט נישט פרנסה וואס ברענגט אים כסדר, איז באמת. אפשר אלס צדקה אלס עני איז ער. ס'דא וואס זאגן אז ביי מתנות לאביונים שטייט מתנות לאביונים, א אביון רופט מען אן ערגער ווי א עני, ער איז איינער וואס איז תאב לכל דבר, ער דארף אלעס, ער האט גארנישט, ער איז אינגאנצן, ער האט ממש נישט, איז דאס איז אזא אביון, ווייסט מען זאגט אז די בריסקער טרעפן אזא אביון זאגט מען נישט אויס ביז נעקסטעס יאר כדי ווייל מען וויל אים האלטען אויף נעקסטעס יאר אויך, אקעי, מאכט א דזשאוק, נו, אבער על כל פנים ס'איז א מהודר'דיגע אביון, די אייבערשטער העלפן אלע אידן זאלן האבן פרנסה, אבער על כל פנים א אביון, אויב מען האט אזא אביון ס'איז דא. ס'איז טאקע דא אזעלכע אביונים, עס איז דא דא און ס'איז דא אין ארץ ישראל איז דא אזעלכע אביונים, די פוסקים זאגן אז איינער וואס פשוט זיצט און לערנט איז א כולל יונגערמאן האט נישט קיין פרנסה, איינער וואס מאכט חתונה קינדער און איז א בעל חוב פון דאס איז אויך קען מען געבן מתנות אביונים, אבער. ס'איז זיכער, די כלל ישראל גיט דאך א געוואלד מתנות לאביונים, און מילא אז איינער קען באקומען, צו איינער האט איינער וואס זאגט אים אז ער האט אזא סארט אביון, איז דעמאלטס איז איז בעסער, אבער מען זאל געבן פאר אנדערע, מען גיט אלעס. שוין. ס'איז דא א שאלה צו מען קען געבן פאר פורים, ווייל אפשר די מצוה מ'זאל געבן אין פורים. מען ברענגט א ראיה בעצם קען מען, ווייל אין בעל המאור שטייט מען זאל נישט געבן פאר די עני פאר פורים, ווייל מען האט מורא ער וועט עס אויפעסן, און די גאנצע טעם איז אז ער זאל עס האבן פאר פורים. איז אויב אזוי מען גיט עס פאר גבאי צדקה וואס טיילן עס אויס ביום הפורים איז זיכער נישטא קיין שאלה איז זיכער גוט. אבער למעשה איז דא אזעלכע וואס זאגן ס'איז דא אן ענין מען זאל טיילען אין פורים אויך, ווייל ס'איז פשוט די סגולת היום, ס'טוט מורא'דיגע זאכען, קענט ליינען אין קדושת לוי וואס ער שרייבט וואס ס'טוט זיך דארט אין הימל בשעת אידען געבן מתנות לאביונים און דאס ווערט אויפגעטון ביום הפורים, איז דא אביסל ענין מען זאל געבן נאך, אפילו מ'האט געגעבן אסאך שוין פאר פורים, זאל מען מוסיף זיין כאטשיג פאר צוויי אביונים געבן אין פורים. שוין, ס'איז א גאנצע שאלה הלכה למעשה צו מ'קען יוצא זיין מיט געבן פאר אידן וואס זענען אין א עיר מוקף חומה, אזוי ווי אין ירושלים וואס ביי זיי איז הערשט ט"ו פורים, איז א גאנצע שאלה צו מ'קען אזוי טון, על כל פנים מ'קען עס געבן. אזוי ווי מען האט פריער געזאגט, מען קען געבן פאר זיי, מען קען געבן פאר זיי, אידן זענען מרבה אין מתנות לאביונים, די שיעור נתינה, ס'איז דא וואס זאגן ס'איז פלעין אזוי ווי א פרוטה ווי א צדקה, אבער ס'דא, די שערי תשובה ברענגט אראפ, ס'דא אסאך וואס האלטן דא איז די חיוב אז מען זאל קענען פרייליך מאכן א ארעמאן, סאו ממילא זאל מען געבן. על כל פנים ווי א שיעור סעודה זאגען אנדערע, אבער זיכער איז דא א ענין אז מען זאל משמח זיין א עני מיט געבען א געהעריגע גרויסע נתינה פאר צוויי עניים, דער וואס קען דאס טוהן איז אוודאי דאס איז אסאך אסאך חשוב'ער, פאר אלע קינדער דארף מען אויך געבען, מען דארף מען זעהן אז מען זאל געבן פאר זיי אויך מתנות אביונים, אלע גרויסע קינדער, און באמת אפילו קליינע קינדער. איז גוט מען זאל זיי מחנך זיין זאל געבן מתנות אביונים, די קדושת לוי זאגט אז ווען ער איז געווען א קליין קינד, אזוי זאגט ער אין די קדושת אין פורים, האט אים זיין טאטע געגעבן געלט ער זאל געבן פאר די עניים זאל ער, מען איז מחנך קינדער און רב. על כל פנים, אבער פאר א קינד קען מען געבן, מסתמא מען גיבט פינף דאלער פאר איין עני, פינף דאלער פאר נאך אן עני, איז מסתמא איז מען זיכער יוצא, איז האט שוין די שיעור, מען זאל עפעס קענען קויפן די ביליגסטע סעודה, יא קען מען קויפן א א ראול מיט א מיט עפעס צוצועסן, שוין, משלוח מנות איז שנעל יעצט ווען מיר גייען, ס'דא צוויי טעמים פון משלוח מנות, איינס איז ר' שלמה אלקבץ דער בעל לכה דודי האט געשריבען א ספר אויף די מגילה, ער האט עס גראדע געגעבען משלוח מנות פאר זיין שווער, ער האט עס גערופען מנות הלוי, ער הייסט ר' שלמה הלוי אלקבץ. ער זאגט ווייל המן האט מקטרג געווען ישנו עם אחד מפוזר ומפורד. אז מ'איז צוקריגט וויל מען ווייזן מ'איז מרבה רעות, אחווה ורעות, סאו ממילא צוליב דעם יעדער שיקט מתנות איש לרעהו איז מען מבטל די קטרוג פון המן. ס'דא אבער נאך א טעם, די תרומת הדשן זאגט ווייל חזל האבן געוואלט יעדער זאל האבן פאר סעודת פורים זאל נישט זיין קיין רבותי יעדע אידישע שטוב סוף פורים איז מען אנגע איז דא עסן און עסן אן א שיעור מען ווייסט שוין נישט וואס מען טוט מיט דעם און דרייסיג טעג איז פסח און ס'איז דא די אלע עסן איז דא בהרחבה דאס האבן חזל געוואלט יעצט איז דא. נפקא מינה צווישן די צוויי טעמים. די רמ"א זאגט אפילו איינער וויל נישט מקבל זיין איז מען יוצא. סא אנדערע זאגן דאס אלץ ריעות אז מען געוואלט געבן שכוח הריני כאילו התקבלתי. אבער אויב די טעם איז אז אויב מען דארף האבן רווח לסעודה דארף מען געבן יענעם זאל האבן אנדערע זאגן אזוי. רבותי טאמער איינער וועט געבן בעילום שמו הרוצה בעילום שמו. ער זאגט שווער איז, סא לויט רבי שלמה אלקבץ טעם די מנות הלוי איז עס נישט, ס'איז נישט מרבה ריעות, צו וועמען זאל איך זיין בריעות, אבער טאמער די טעם איז אז יענער זאל האבען, האט יענער בריווח. נאכדעם איז דא אה אן אנדערע טעם צו איינער גיט פאר א צווייטע איז לכאורה האט ער נישט קיין ריעות, איך געב אז זאל הייסן יענער האט דאך געגעבן, סא די ריעות ווערט נישט, אבער אפשר בין איך מיר מזכה מיט דאס וואס מ'האט געגעבן פאר אים. שוין. די אמונת הלוי זאגט נאך א נפקא מינה, זאגט לויט זיי, ער האלט אז ס'איז אלס אחווה ורעות, נישט אז ס'זאל זיין צו עסן, סאו אויב אזוי קען מען געבן א ספר אויך, קען מען געבן, דארף נישט זיין דווקא עסן קען מען געבן, און ממילא אבי ס'איז מרבה ריעות. אבער יעצט די פוסקים זאגן אפשר איז עס תלוי אין די צוויי טעמים אפשר נישט, אבער יעדער זאל זעהן נזהר זיין אין דעם, מ'גיבט דאך סייווי אסאך משלוח מנות. געבן א המן טאש מיט א טענדזשערין פאר משלוח מנות, אפשר קען מען יוצא זיין, אבער אויב די ענין איז מרבה זיין ריעות פון א דבר פון א חשיבות, דארף מען זען מען זאל געבן עפעס שטייט לפי ערך הנותן ולפי ערך המקבל, דארף מען זען, מען דארף דאך נאר געבן איין משלוח מנות, איין משלוח מנות זאל מען געבן זאל זיין עפעס א חפצא, עפעס א חשוב'ע משלוח מנות וואס ס'פאסט איך זאל עס פאר דיר געבן, ס'פאסט דו זאלסט באקומען פון מיר, און מען זאל פרובירן אזוי, אזוי זאל מען טון. יעצט איז דא. ס'איז דא וואס זאגן אז מ'זאל נישט געבן נאר צו די מענטשן וואס מ'פילט מ'איז מחיוב צו געבן, צו די שווער, צו די טאטע, צו די דער וואס איז האבן טענות אויב נישט, ס'זאל זיין מ'גיט אלס ריעות, סתם מרבה ריעות אויך. יעצט איז דא א שאלה ווי איז אז מ'גיט פאר עמיצן און ער איז אוועק געפארן, ער קומט צוריק מארגן, ער איז געפארן קיין לעיקוואוד, קיין מאנסי, און מ'לייגט עס ביי די טיר, וועט ער דאך נישט וויסן היינט, סאו לכאורה איז מען נישט יוצא, איז לכאורה. איינער שוין שיכור צו מען גיט פאר אים משלוח מנות, איז אויב ער ניכטערט זיך אויס נאך אין פורים איז גוט אויב נישט האט מען נישט יוצא געווען מיט דעם. שוין יא. יעצט איז דא אויך א וויכטיגע שאלה, איר ווייסט היינט איז דא אזעלכע זאכן וואס מען נעמט אסאך זאכן מען לייגט עס אויף איין זאך, אזוי ווי א קעיק פלעטער, היינט איז אויך דא אזוי א פלייש האט עפעס א בארד הייסט עס, איז כמה מינים אויף איינס, דאס מאכט אז אלץ ווערט ווי אזוי ווי איינס, איין גרויסע זאך, סאו ס'איז דא וואס זאגן מען דארף דאך געבן שני מנות, מען דארף געבן צוויי זאכן, סאו אז מען גיט, אבער ס'איז דא אז איינער וועט געבן א קעיק און אויסער דעם וועט ער געבן נאך א בינטל פון המן טאשן אין די זייט, ווייל די אמת איז שטייט שני מנות של בשר איז דערמאנט אין די פוסקים. מען קען געבן צוויי פליישן, איינער גיט א שטיק טשיקען מיט א שטיק פלייש, דאס איז שני מנות, אפילו צוויי שטיקלעך פלייש שטייט עפעס א אנדערע פון אנדערע חלקים פון די בהמה, הייסט עס אויך ווי יא, שוין, על כל פנים איז יא, יעצט איז דא א חידוש פון די בנין ציון, דאס איז דער ערוך לנר אין זיינע תשובות, ער זאגט אז משלוח מנות דארף מען טון דווקא דורך א שליח. זאל מען שיקן, ס'איז דא וואס קומען צו און זיי זאגן אה, ער דארף א שליח, און ער גיבט עס איבער. רבי עקיבא אייגער האט געקלערט, אויב אזוי קען מען אפשר נישט שיקן קיין קטן, אז ווייל לכאורה אז מען דארף האבן שליחות. חתם סופר האט געזאגט פונקט פארקערט, זאגט ער מען דארף נאר א גדול א בעל שליחות ווען. איך שיק עס און ס'דארף הייסן ווי איך האב געגעבן, איינער איז מקדש אישה, איך דארף מקדש זיין די אישה פאר מיך, און איך שיק א שליח, איז א קטן נישט קיין שליח. אבער דא פארקערט, ס'דארף זיין עקסייטינג אז מ'שיקט עס דורך א שליח, און די גאנצע ווארט איז די עקסייטמענט, סאו איז אויב אזוי איז א קטן זיכער אויך גוט. סעודת פורים איז אויך זייער וויכטיג דארף מען וויסן, און בפרט די וואס גייען ארום נאך געלט א גאנצע טאג און מענטשן, סעודת פורים דארף מען עסן בייטאג און עסן א געהעריגע סעודה, דאס מיינט ס'איז נישט סתם עסן אזוי ווי יוצא זיין שלש סעודות א שטיקל ברויט מיט הערינג מיט עפעס אזא, נאר מען דארף א סעודה, א משתה דארף מען, איז איז דא וואס זאגן אז ס'זאל דווקא זיין מיט זיינע ידידים, זיין משפחה, צו זאל עס זיין א גרעסערע סארט א משתה מיט וואס וואס ברענגט צו שמחה, אזוי זאגן די פוסקים, און זיכער זיכער דארף מען נזהר זיין אויף דאס, מען דארף אויך נזהר זיין, סאו בקיצור, די וואס גייען ארום דארפן זען. אביסל קובע זיין א זמן און א סעודה מיט אביסל פארברענגען צוזאמען א פרייליכע סעודה. איך וויל יעצט זאגען אזוי, ס'דא וואס מאכן די סעודה אזוי שפעטער נאך מען ענדיגט די גאנצע משלוח מנות, אין שולחן ערוך שטייט שוין מען דארף עסן רוב די סעודה דארף זיין בייטאג, די מנהג ישראל מען ציט אריין ביינאכט, על פי ארי איז דא א גרויסע ענין צו עסן א סעודה אינדערפרי נאך פאר חצות נאך די מגילה זאל מען באלד עסן, ער זאגט עפעס ס'איז בעסער וואס שנעלער נאך די מגילה, פארוואס איז דאס? ווייל ער זאגט ס'קומט זייער גרויסע אורות קומט בשעת די מגילה. און די סעודה מאכט אז זיי זאלן בלייבן בקביעות, זאלן בלייבן דא, און זאגט ער טאמער מען עסט אסאך שפעט די סעודה קען שוין די אורות אוועק גיין, אזוי זאגט ער, סאו זאל מען נזהר זיין צו פרובירן, סאו ס'דא אסאך אידן וואס עסן איינס אינדערפרי און איינס דארט פארנאכט וואס מען ציט אריין אין די נאכט, איך וויל יעצט זאגן ס'דא זייער א גרויסע שאלה, די וואס גייען פאר משלוח מנות און מען. ס'איז אדער אדער גיי נאך געלט, מ'גיבט מער געלט למעשה אז מ'טרינקט וויין ביי יענעם אין שטוב איז גיבט ער א גרעסערע, סאו דארף מען טרינקען, וואס טוט מען? איך גיי פון איין הויז צו די אנדערע, דארף איך מאכן א בורא פרי הגפן מיט א לגפן מיט א שהכל מיט א בורא נפשות מיט אלע ברכות, סאו איז דא א גרויסע עצה על פי הלכה, מ'זאל זיך וואשן באלד אינדערפרי, און אינזין האבן עסן דארט שוין דארט מאכן א בורא פרי הגפן, מ'קען עסן טשאקלעד דארט און מאכן א שהכל אויך, נאכדעם קען מען גיין ווייטער מיט בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, אויף עפל און וואטערמעלאן, און נאכדעם קען מען שוין גיין א גאנצע טאג פון הויז צו הויז ביז עט בענטשן שפעטער, מ'דארף האבן ביז יא, אבער דעמאלטס דארף מען שוין נישט מאכן, נישטא קיין שאלה פון נייע ברכות. אויך איז זייער וויכטיג, מען דארף זייער נזהר זיין נישט צו פארגעסן על הניסים, ווייל ס'איז דא פוסקים, געברענגט אין שולחן ערוך, וואס האלטן מען דארף איבערבענטשן, סאו אונז האלטן נישט אזוי, אבער אוודאי און אוודאי דארף מען, יא דארף מען, און על כל פנים. די ווייס ווייס איך נישט פונקטליך וואס מען טוט, אז מען דארף ווערן שיכור, מען דארף נאך בענטשן, סא וויאזוי אנדערע בענטשן פריער און נאכדעם טרינקט מען, אז אדער איז מען אזוי ווי די גר"א, די גר"א האט געהאלטען אז מען דארף טרינקען א גאנצע טאג, און ער געליגן אויף דער ערד מען האט אריינגעגאסן נאך און נאך, און אבער און ער געווען שיכור אינגאנצן, אבער אזוי ווי עס איז געקומען די זמן ביינאכט געענדיגט, האט מען געגעבן א קלאפ אויף אים, און געזאגט שוין די זמן, באלד האט ער זיך אויסגעניכטערט פון פחד השם, און באלד האט ער געדאווענט מעריב און זיך געזעצט לערנען אזוי ווי עס איז, דער וואס קען אזוי טון איז גאר חשוב, מען דארף זען אויך אז מען זאל דאווענען מנחה פאר מען הייבט אן צו טרינקען, אז מען זאל נאך קענען גוט דאווענען מנחה, דארף מען זען, דארף מען פרובירען אז ס'זאל זיין אויסגעהאלטענע וועג. יעדער ווייסט די שאלה צו מ'איז טאקע מחיוב צו טרינקען בשכרות ממש, ס'איז דא וואס זאגן מ'איז ממש מחיוב, שפת אמת האט זייער געשמאקע פשט, ער זאגט אז די פשט איז מ'דארף טרינקען און זיין פרייליך און נאך און נאך און נאך וויפיל ס'גייט, דו ווערסט שיכור ביסטו שוין פטור ווייל דו ביסט שוין נישט מחיוב, ווייל א שיכור, איינער וואס ווערט אינגאנצן שיכור איז שוין פטור פון טרינקען נאך, אבער באמת דארף מען זיך פרייען אן א שיעור אינגאנצן. פורים איז אויך אסור בעשיית מלאכה, פורים טאר מען נישט טון קיין מלאכה, מען טאר נישט שטעלן גיין מאכן די לאנדרי אין פורים, מען טאר נישט גיין סתם שרייבן אין פורים, מען דארף, פורים איז א טאג, א טאג אזוי ווי א יום טוב, אז מען טוט לצורך היום דארף מען עפעס טון, דארף מען עפעס וואשן צו מען דארף, איז דאס קען מען טון, מען דארף עס שרייבן, אוודאי איינער וויל שרייבן לצורך היום, טשעקס קען מען שרייבן א גאנצע טאג, יא. על כל פנים, אבער מען דארף מרבה זיין אין יא אין די משלוח מנות, אבער אין די מתנות לאביונים זאגט דער רמב"ם איז משמח זיין צובראכענע מענטשן, דאס איז מער חשוב, אזוי זאגט דער רמב"ם, און די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין ליהודים היתה אורה ושמחה וששון ויקר, איך וויל נאר ארויסברענגען ממש איין קליינע נקודה פאר א מינוט ממש, אז פורים איז געשען א מורא'דיגע זאך, און דאס דארף אריינבלאזען א נייע חיות אין יעדע איד. ס'איז דא א תפארת שלמה וואס איז כדאי צו וויסן. די תפארת שלמה פרעגט א מורא'דיגע קשיא, שטייט אסתר המלכה און מיט מרדכי הצדיק צוזאמען האבן געמאכט וצומו עלי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום. ווען האט מען געפאסט? ויעבור מרדכי העביר יום ראשון של פסח האט ער געמאכט בתענית. פארוואס איז געווען? קומט אויס יענע יאר האט מען נישט געהאט קיין מצה, קיין מרור, קיין ד' כוסות, מען האט דאך געפאסט די נאכט פון פסח איז געווען בתענית, וואס איז די פשט אין דעם? זאגט ער מורא'דיג, זאגט ער יעדעס יאר ווען ס'קומט פסח ביינאכט, אונז האבן נישט קיין השגה וואס ס'טוט זיך, וואס פאר א לעכטיגע נאכט ס'איז אין הימל, זעט מען איז עס לעכטיג דארט, אזוי ווי מ'זאגט אין די זוהר הקדוש געדרוקט אין די הגדה איז פאר מגיד פקידה דא לאתערבא ביציאת מצרים, די אייבערשטער רופט אראפ די גאנצע פמליא של מעלה און זאגט קוקטס מיינע קינדער וואס פאר א שיינע שבחים וואס פאר א שיינע סדר זיי רעכטען אפ מיט אזא הלל, און די אייבערשטער אזוי פרייליך. און ביז די אייבערשטער זאגט אה אז איך וועל ברענגען די גאולה שלימה וועט מען נאך זינגען נאך שענערע שבחים ווערט לבוא לימות המשיח. יענע פסח נאכט איז געווען שטיל, לייטס אוט, אינגאנצן גארנישט, ס'איז גארנישט, מען האט אנגעהויבן פרעגן אין הימל וואס טוט זיך דא, ס'איז דאך ט"ו ניסן ביינאכט, וואס הייסט ס'איז נישט דא, ס'איז גארנישט דא אין הימל, מען הערט נישט קיין סיפור יציאת מצרים, קיין מען הערט נישט קיין הלל, וואס טוט זיך, ווי קען זיין, האט מען געזאגט דאס איז דאס, היינט איז נישטא ווייל המן האט ארויסגעגעבן א גזירה להשמיד להרג'ע אלע אידן, און אז ס'איז נישטא קיין אידן מער איז שוין וועט שוין זיין שטיל אלעמאל ט"ו ניסן שוין מער נישט דאס, דאמאלטס איז געווארן אזא התעוררות אין הימל אז וואס הייסט ס'וועט נישט זיין דער נחת, איז ממילא דאס האט. מעורר געווען אזא חיבה ביי די אייבערשטער צו כלל ישראל אז די אייבערשטער דארף האבן כלל ישראל, ס'איז נישט נאר אונז דארפן האבן די אייבערשטער, די אייבערשטער דארף אונז האבן, דארף האבן אונזער עבודה, די אייבערשטער ווארט אויף אונזער עבודה, און דאס איז ליהודים היתה אורה, איך זאג נאר בקיצור נמרץ, ליהודים היתה אורה. די שפת אמת זאגט שטייט אין די גמרא אין שבת דף כ"ג וכי לאורה הוא צריך, די מנורה דארף מען האבן להעלות נר תמיד והלא כל ארבעים שנה לא הלכו אלא לאורה, זאגט ער וכי לאורה הוא צריך, אונז ווייסן אין ספרים שטייט אור פון כלל ישראל ווערט אנגערופן די היי, היי, די ו' איז קודשא בריך הוא, די אייבערשטער, די היי די לעצטע, די ו' קיי, י די ו' קיי. איז וכי לאורה הוא צריך, די אייבערשטער דארף האבן די אור פון כלל ישראל, והלא כל ארבעים שנה לא הלכו אלא לאורה, די אור ו', די אור פון די אייבערשטער, סאו איז אויב אזוי וואס נאר עדות היא שהשכינה שורה בישראל, דאס איז די נר תמיד, דאס איז די עדות היא שהשכינה שורה בישראל, ווייל די אייבערשטער האט אזא נחת פון די אור פון כלל ישראל, איז די אייבערשטער וויל דאס האבן, איז פורים איז געווארען ליהודים היתה אורה. איז געווארען די אור פון כלל ישראל ס'איז אזוי חשוב אז מ'וויל קען מען זאגען דאס איז פרשת תצוה וואס מ'ליינט, תצוה שטייט נישט משה רבינו'ס נאמען ווייל משה רבינו האט געזאגט אויב דו ווילסט אויסמעקן כלל ישראל ואם איני מחני נא מספרך אשר כתבת, ווי איז נתקיים אין פרשת תצוה, וואס איז פרשת תצוה? די פרשה פון די מנורה פון די נר תמיד, דאס איז די נר תמיד, איז משה רבינו האט געטון די זעלבע זאך, ער האט געזאגט. דו ווילסט נישט כלל ישראל? איך בין אויך נישטא, רבונו של עולם דו וועסט גארנישט האבן, דו וועסט נישט האבן, האט דאס מבטל געווען די גזירה פון וואס די אייבערשטער האט חלילה געוואלט אומברענגען כלל ישראל, דורך דעם איז געווארן די פרשה פון די מנורה, די פרשה פון די נר תמיד פון די מנורה, להעלות נר תמיד, לאורה הוא צריך די אור פון כלל ישראל, ווי שטייט עס אין פרשת תצוה וואס דארט שטייט נישט משה רבינו'ס נאמען ווייל ער האט געזאגט ואם אין מחני נא, דאס האט משה רבינו איז טאקע אויפגעטוהן געווארען איז דאס איז געווארען די נר תמיד להעלות נר תמיד דאס איז די לאורה דאס איז ליהודים היתה אורה די אייבערשטער העלפן זאל זיין ליהודים היתה אורה ושמחה וששון ויקר. שכוח בשם איגוד שוטים שטארק באדאנקען הרב הגאון רבי חיים שטיינווארצל שליט"א פאר די מורא'דיגע שיעור, רבי חיים מקשר פון הקדוש ברוך הוא זכות על ויכוח איבער נתן מצוה שנאמר רחבות מן צדקו יגדיל תורה ויאדיר. ער זאגט אז די עלות די נץ האט ער פריער געזאגט איז צען נאך זעקס, ס'איז ריעלי טערטי טרי גייט זיין פורים, טערטי טו גייט זיין אהה פורים נאך אפאר מינוט פריער.